ki baul-baul marsaloman bir mata timu luju-luju nang pangomongan. Mati tuh. Bidangon, mole ate matutu dihamu pamoron nami saluh na paparan nyopu. Nami borsak siro monggur tu hatta mama sumasu hamu saluh na. No aing petutu dihita saluh na nung ngabe tipak kita di paran di poguni alaman nabi dangon asata mulai matutu ulauta jumolo majolo tajalo tuani ulauta. Songoni ma bawa asyak kami. Jadi dihamu pade nami. Nung ngasahap behami tutu di poguni alaman na paran nabi dangon asa dimulai hami matutu ulaun nami ulaun las niroha. Imanong majalo pasu-pasu pat hot saripeo ni anak kon nami do parumahan nami siap bagas joron itu hani saluhu nai alani asidot holong rohani nasihat Tuhani do alani amang padde nami aluh damang matutu hatta pardeng gabasai. Mulai ate matutu dihamu padde nami nung ngabe dia lual kamu tutu hatta pardingga biasai atong sonari pe tutu disaluhut na mata raja nang sori pada panggonggo menadong di luaton alu damang matu nasida. Mulai ate matutu nunga saluhut na mata raja nang suripada na liat na lolo ro mangadobi ulau ta di bagasan sadarion alani amang padde nami alu damang matu saluhut na mata raja nang suripada nama kaholongi hami di bagasan sadarion. Mulai ate matutu dihamu padde nami adong gohata nama dok marmula do na nauli marbula do naninggan siasur mula topa siasur mula gabi asa dimulai hami matutu godang nami baik kamu mah godang mulai. Matutu nung adipatuh pahamu be godang mulai ala disod dosalu nama taraja nang suri pada nama kaholongi hami asa julu tutu dipatuh pahami godang soba maradok pencaluh nama taraja nang suri pada tarlumubi matutu hatta pardenggap basai baik kamu mah godang soba.
ate madi hamu padde nami nung adi pangido hamu pangulon nami asal liat matutu parhorasan liat nang panggabian ditupah yang mata nomor tua debata tuhami saluhut na paparan yo punami borsak surumonggur tarlumuwi madi adakon nami do parumain nami nang majalo pasu-pasu pathot saribion siap bagas joron itu hatai atong may damang magodang liat-liati. Jadi alamar buah bayi non sahali may na mga liat dua limay uduti pangatin uduti uduti Mulai ate matutu di hamu padde nami nung matutu tada matutu hamu akar raja pangoloi dioloi hamu do pita-pita nami di bagasa sadarion adong gohatan ina tua mulo marsuru raja da idu si oloan molo di oloan saya dapat mau pengomongan partikian pasatan nami matutu songon pengomongan tu hamu. Gawe emang mulai ate emang bicara horas. Jadi mulai ate madi hamu padde nami nung ngasih kok betutu hami mangaliat di puguni alaman Nabi dangon lihat matutu perhorasan lihat nang penggabian partikian ope asa disukopi hami matutu diturani ulot di bagasan sadarion adong gohatan nama dok di tahu mual tio di baitu panuhatan bait damang ma kodang si tio laus padu damang ma tuhasa hatan.